Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni hi dan in a om thei teng dan Pasian min phat thei ding in ah Pasian in thupha hong piak manin ah lungdam mahmah hang. Tuni pen nong muh mah bangin OAI ten hun hong la ding ahih manin ah tua hunte a kipan to hi ning la. I opening song ding pen ZBC 295 hi in ah, a kipatna siapa tawh hong na nei hi ni. Na siangtho sak dingin Topa aw, nangmah hong pia thei dingin hih bangin nong kaikhawm manin Topa na tungah lungdam kong ko hi. Pa Pasian aw, a diakdiakin tu zingsang in ah, sang a pangte, note un, hong makai ding uh. AY zong makaihna ngen ni ung hi. Topa na thupha hong pia inla ka khangno teng khempeuh nangman hong zun in thupha hong piaksak in, hong hehpihna tawh tuin Saipan biakpiakna tawh a siangtho namte hong sak in, program khempeuh, lasak nading, thugen nading, activities khempeuh ah nangman hong kikawmpih inla, nangma min phatna le nangma pahtawina hong sung hong suaksak ta in. Khuahun hangin hong lap lo pawlpi mi khempeuh zong Topa nangman thupha na pia in, bangmah buaina om het loin, cidam takah hong tun dong uh nangman hong kepsak ta in. Tuni kong biakpiakna khempeuh a kipat pan a tawp dong nangma Kha Siangtho nong makaih a nong gualzawhpih ding ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. A masa penin hih dan a Sabbath ni siangtho a hong kaikhawm Pasian tungah lungdam hang. Ina, tuni ko hih pen, bang ci a hih OAI cihna tua pen bang hiam cih leh, Oklahoma Academy tawh, A pen Andrew University le I pen Indiana Academy cihna. Ko tua teng pen, bang ci a hih dan a Sabbath khat, note tawh bawlkhawm nuam ka hih ciang ua tua pen ka gelgel uh hi na, gel dan a, a pai om, a pai thei lo zong om hi na, tuate zong hi, hong theisiam un ci ni. Ya, tun pen hiah, a masa in, Samuel masa a lian 14 sungah themkhat hong etpih pak nuam ing. Ina, hih pen Samuel masa a lian 14 sungah pen a tangthu bang hiam cih leh Jonathan ahi ve. Ina, Jonathan in pen Philistine mite a gal sim laitak maw. Ina, tua pen a background in tawh mai ning. Tua a background pen bang hiam cih leh, hih na theih ding uh ah Saul pen, Saul in, tua Saul pen hiah Philistine mite gal 3000, 6000 cih bang, aman galkap 600 bek nei ve. Maw, a hiang a tua 3000, 6000 cih ciang a 9000 val ci ni, 9000 val sakol leng bang lo teng tawh hi na. A hiang a, a galkap lian a mi pen tuipi gei a sehnel zah ci ve. Maw, tua zah tam, tua zah tam galkap, galte pen 600 tawh lai ding hi ta. Tua pen Saul in aman lau ahih ciang a, biakpiakna pia ding pen Samuel ngak, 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 hong pai thei, hong tun theih loh ciang a, Saul in tua biakpiakna na pia ziau, a piak ziau khit ciang a Samuel hong tung pan. In tua Samuel hong tun ciang a, nang na hi lo ding pi hi ci-in a, Samuel a kileh kik sawm ciang a Saul in a puan kai a, a puan a kikekna pen thei uh na tua. Hi na, tua a puan, Samuel puan a kikek khit ciang a, Saul in a galkap 600 teng tawh lau lailai. A hiang a hih pen 14na Jonathan le a lawmpa hong pai ve. A galhiam cingpa, idea, a galhiam puapa hong pai. Ina, amaute gel bek pen. Ina, hih Jonathan in hih takah, hih takah, a neu 6na en suk leng. Hong pai in, hih Philistine mite omna pai ni. Pasian in ei a ding a na hong sepsak ahih leh, Pasian in mi a tawm ahi zong, a tam ahi zong, a gupkhiat nop khat peuhpeuh pen a tawm a tam kisai lo a gupkhia thei veve hi ci. Ina, Pasian upna bek tawh hong pai tawi ve. Maw, ina, tua pen hih a neu 4na tun Jonathan le a nasempa a dinmun en sin leng. Amau pen sharp rock ci-in a, suang hiam hi lam a om, suang hiam hi lam a om. Ina, Philistine a galte a mai a om. Ina, tua a galte a do nading a, suang, bang ci a, wow, suang golpi khat in dal ei ve, mual suang khat maw. Ina, a galte a sim nadinga tua mual suang kah tua kul. Ina, tua pen, hia suang golpi khat om, hia suang golpi khat om. A mai zong suang om. Ina, a hianga tua pen, Pasian a upna tawh, pai o, i pai ni cin, a lawmpa tawh kah tua. Ina, a lawmpa tawh kah tua ina, a khut tawh, a khut le a khuk tawh, buak bak tua pai tua ve. A tangthu maw. Hina, tua pen, buak bak tua suang hiang tunga, hi ci dana pai tua cih cianga, bang ci a, a tem khong, a tei khong, a lum khong, cite, tuate zong gik suk lai ding cianga tua pen a khut khong liam ding ve, maw. Liam ding, suangte khong in pui kha ve. A hianga kah to veve, kah to veve. In, gim mahmah tua mual tung a tun khit ciang, tua Philistines te tawh sih donga a kilai, kilai ve. Maw, nakpi taka hanciam lo hileh, tua taka Jonathan le a lawmpa a si thei ve. A hianga tua pen, aman, a Pasian a upna tawh, pai ina, bangmah lau lo a, a galte, sehnel zah a tam mi pen, mi nih bekin lai ina, tua ni, tua mi nih tegel hanga bang ci, Israel mite in gualzawhna ngai ve. Tun hiah, hih bang ha, hih tangthu bang hang gen ka hia. En le, hih Mikangten, between rock and a hard place a ci e. Maw, hih na dinmun pen suang le mun a khauh khat kikala om lecin bang ci, na dinmun haksa cihna. Maw, nop lo, baih lo. Ina, tua banah na mai-ah hong daltan mualpi khat om lai ve. A hianga, Pasian a muanna tawh tua mualpi pen kahto a, mainawt veve. Tun ei, Pasian in gualzawhna hong piak dingte pana hong daltan bang om? Mual suang, suang mual, Pasian in gualzawhna hong piak nading, i ngah nading pana tua hong daltan pen ei a dinga bang hiam? Maw, tua pen hih haksa lo, haksa lo hi lo. Haksa, ai ve, tua i dinmun pen suang le suang, i omna baih lo. A hianga, Pasian muang peuh leng maw, mi a tul val sehnel zah tawh i kilai ding hang ci o. Tua 600 in a lau pen mi nih in pen upmawh huai lo ve. Maw, upmawh huai lo. A hianga, Pasian a muan cianga gualzawhna ngah. En zong upmawh huai lo. Ken hih zo ngei kei ning. Hih haksa lua i cih hanga, Pasian muang peuh leng, hih tangthu in hong hilh pen, a piang thei lo nate Pasian muang tentan in mainawt suak leng, a piang thei lo khat zong om lo hi, cih tua tangthu hong hawmsawn na hi. Tua teng hinte lungdam. Ok, tuna hi sumdonna lam ah pai ni. Ina, sum hong donsak ding. Sum hong donsak ding, Muan Thang. Ina, hia, U Tuang in sum hong ngamsak ding. Kipiak ni. Vanah a om a vantung leitung tuipi le cikte piangsak kong biak Topa, Topa ko na tanote hiah Topa thu le la sinin kong pai uh hi. Topa, tuni hun zong ko sang naupangten la thei ka hih manin ka lungdam hi. Hun kipan a laizang a tawp dong cing kem in om lai ding hunte zong ompih in Topa, hih sunpi mahmah Topa nangman thupha na piaksak in, ka zahna ka zeknate ah Topa nangman minthanna ding zatsak in ci-in malesuahna nei lo kote mawhna pan tak hi a, ka Topa Jesu min suang kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni mission news pen a pa kikhel cihna thu hi na, innkuan khat thu hi, tua pen ko ka thong ah mi khat tek a hong kihawm hi. Kei ka min pen Angela hi na, kum 18 ka pha hi. Ka nau, ka sanggamnu pen Angeli hi na, kum 14 pha hi. Ko pen Moldova kici gam nitumna lamah ka teng uh hi. Ka pa min pen Dimitri hi na, a lungtom mahmah hi. Kei ka min pen Dimitri hi. Ka sang kah lai-in pen kei sang music sia dinga sang ka kai ve. Music sia dinga sang kah lai sin ina ahi hanga, tuhun cianga sang sia i nasep ngah ding pen haksa. Ahi cianga sang sia sem thei lo ina mihau khat i bual a cinga om in. Ina tua taka ka hih pen bang hiam cih leh, tua taka ngasate a man dinga ngabeng paite pen hawlkhia zel cih tua hi ka nasep. Kei ka min pen Angeli hi na, kum 12 ka phak lai-in Seven Day SDA nupinu khat in kikhopna zawn dingin hong zawn in, kum khat sung tawntung ka nu in hong paipih na, ahi hang na ka pa ka zot uh ciang na amah hong pai thei lo, ka pite, ka pute lau ahih man amah hong pai thei lo na. Ka pi le ka puten pen maizum huai hi, hih khuapiten maw, deihsak lo hi ci-in ah, amau kikhop ding pen hong phal lo uh hi. Kei bel biakinn khawng ka pai man lo na pen a dang hi lo khol kei he. Inn kim inn pam ah nasep ding tam lua, ina buai lua, kei cianga tua kikhop ding, pai ding khawng pen hun nei lo. Tua hi cianga kikhop khawng a zui thei lo hi. Tua banga ka pa man lo cianga ko zong zawn nawn lo in, a sawtsawt cianga innkuante lang phal lo, ahi ciang ko tua SDA nu zong zui nawn lo. Tua zawh kum khat khit ciang ah ka pa pen hun hong nei ta in ah, ahi hang na kikhop dinga ka zot uh cianga paulap Sabbath ni sial a nei den. Tua hi na amah pen amah kuak a inn ah a om pen om ngam nawn lo na, tua ciang damlohna tawh sikhang natna hong nei na, zatui a neknek hang pen dam thei lo. Tua dam thei lo ciang na ka pi pen, ko pen dah mahmah ka hih man mah ka pi na phungzite sang ah, sang khat ah va khan na, ahi hang na amah pen dam thei tuan lo. Tua ciang na tua hun sungin ka pan pen ama i mung tawh bang hiam cih a kankan laitakin ah SDA upate khat tawh hong kituak in ah aman kikhawm dingin ah hong zawn hi. Ina tua SDA upa pan kei kikhawm ding a hong zot cianga ken zong, okay, pai ngei lo, ahi hang bang cia, ka hih ding dang om tuan lo, ahi cianga cin. Pai pong leng ai ve cia, khatvei ka zuih pong leh na nop lua, bang ci dia, a hun bawl dan, a kikhop dan in ah ka lungsim hong lawng kha mahmah. Pa in kikhop nuam sa mahmah in ah, ka nu zong lamdang sa mahmah hi. Tua teng pan ah ko ka vek ua a nisim a, kalsim a kikhawm thei den. Tua kalsim a kikhop ding uh cianga ka pai ma vua ko thu ngen den. Ina, tua pen, tua ma a bang piang hiam cih leh, kei tua bang ci a, SDA biakinn ah ka kikhop ma, kei ka nuntakna nuam lo, ci ni, in bang hang hiam cih leh, kei pen ka lungkham den, heh zel, hehna, launa cih tawh. Kei kidim den kei. Hi na, tua pen khatvei ciangah ka phawk pen bang hiam cih leh, Satan in ka nuntakna hong susia nuam hi cih phawk ing. Hi na, tua hangah nakpi taka thu ngen in ka om leh khatvei aw khat za in ah, Minot in nang kong ompih ding hi, cih khat aw za in. Ka innkuan ah ka kikhop det uh hangah, ka pi le ka pute in pen ka nu le ka pa tui kiphumna pen kei le ka nau hong ngawh uh. Tua ciangah amau nuam zong nuam loin hong maizumsak uh teh hong ci. Tua pen hih ka pa i kikhelna pen a lamdang mahmah in tuah ding. Tu in bel hi leh, ko ka innkuan bup in hiah SDA biakinn ah kikhawm in tui kiphum ung. Hi na, tua pen, tua ka kituiphumna uh pen zong tu na Pathfinder camp khat ah suak in, Pasian thu kigenna, Pasian thu kitangko khiatna mun khat ah kizang hi. Hi na, tua hi a masa ka nuntakna lui pana tun Pasian in ka nuntakna hong khel ahih manin lungdam mahmah ing. Hi na, i mission news tua teng teng lungdam. Tuni-a group song kong sak ding pen How Deep the Father Love for Us hi na, i Pa i hong itna bangzah takin thuk hiam, lian hiam a cihna hi na. Hih a thu pen hih ei tang ding na Pasian maw, Jesu hong si na, tua kei a ding, kei bang lel mi a ding na Jesu hong si pen lamdang sa ing. Ci ken pen kipak nading khat zong nei keng, siamna, pilna bangmah nei keng. Ahi hang na Jesu ka neih pen kipak mahmah ing cihna lai hi. How deep the Father's love for us, how vast beyond all measure, that He would give His only Son to make a wretch His ransom. How great the pain of searing love. The Father turns His face away, as wounds which mar the chosen one bring many sons to glory. Behold the man upon the cross, my veil upon his shoulder. My shame, my fear, my mocking voice, called out among the scoffers. It was my sin that held him there until it was accomplished. His dying breath has brought me life. Ok, tuna lesson lam a pai ni na, lesson a i pai na dingin thu ngetsak dingin Pa Piang. Pa Sang pen kote hong bel le kong biak Pa Pasian, Pa tuni Sabbath ni zingsang nangmah thu sim ding hi. Nangmah Pasian thu hong hi dan Topa, nangmah thu le late ka simna, ka kannate aw, nangmah hilhna le nangmah a panpihna tawh gualzawhna nong piak ding a, uhamte ta le naupangte ta le Topa nangmah nong thuahpih ding Topa Jesu suang kong kiam Topa Pasian aw. Amen. I hun tuni pen i a hun ei nong nong pang ni na a hang pen i hong laksakna khat khel kik hangin thunget hun pen AY khit ciangciang ei. AY tua divine i nek khawm khit teh AY zom suak ding khangnote tua AY man ciang thungetna hun ci kik hang tua khat maw. In lesson hun mawk, bang khat a hun ni na na pa ke ke le la ma ci kan. Ok, hi ya a hun hi ke le na pa na pa hen tai te ma hong tu khit te a di bai la ma a hun chang tan sa ni ma tau. En i lesson kikum ni ei wan i lesson kikum ding pen a quarter vei ta hi, hi a quarter pawl ua mangpha khak ta nge tu nipi maw na sung lesson 13na hi na. Rum thu i lesson mai a lesson ni ung tung na na pa piang tung na lo. A zing ciang tung ding mai a ding zong ong tung ta ding sawm tung khak nu ong ci. Ina tua i lesson a bang ci dia koi ciang tung hiam ci le tua lesson 13na pen Khristian nuntakna i lesson a te a dan kai te en leu cin i ong nual khuppih ka kibang. A masa Roma sawltak Paul a nihna kidona lianpi mihing dinmun upna tawh dikna Abraham upna Adam le Jesu in a tawpna i thuhoih tawh thusia zo ding Khristian nuntakna cih tawh hong khum in a tuni i lesson tawpna ding hi ei. A masa in a thungetna khat nei ni na kihum a na aw. Kote hong bawl Pa Pasian aw, nangmah huh kitangsam ung. Lesson kikum ding hi ung. Ka theih uh khat bek om lo, nong hehpih man ong huh in. Lesson sungah nang na bang i hilh nuam na hiam cih tu zingsang ong hei siamsak in, mimal khempeuh in kha lam khanlawhna le upna kiphungbuhna, theihbehna, nangmah upna khanna ka zawh theih ding un nangmah nong makaih a hun nong zawhpih ding ka Topa Jesu min tawh nong kha Pasian aw. Amen. Khristian nuntakna i kam ngah en sin nuai huai. Nua hong simsim a le kam ngah kibang lo. Topa mai-ah i ding ciat ding hi. Tua lian i sim ciang bang na ngaihsun uh a, bang a cihnopna hi na ci uh a, bang hanga mi simmawhna, bang hanga mi gensiatna, en ve, i vekpi a thukhenna tokhom mai-ah ding ding i hi aw, hong ci ahi ve, bang a ci nuam ahi ding. I thulu a bang ahi, Khristian nuntak, i nuntak dan ding, thu um mite khat nuntak dan ding ahi ve. I thulu a maw. Tuate thu um mite koici nuntak ding tawh kisai-in i kam ngai in bang hong tai ahi a. Bang hang mi neu muhna, bang hang mi gensiatna, na gensiatte le na neu muhte tawh a kibangin thukhenna nak thuak lo ni teh. Hi lo hia? Tua in bang ci nuam ahi? Na lak dan uh e. Bang hilh velval ahi? Ngaihsun leng aw. Na dawn nop kei uh leh zong thei mahmah nu cin. A taktak a mihing khat beek, khat sang khat hoih zaw deuh om kei e. I vekpi in kibang, Paul in zong ci ahi na. Mawh nei lo khat beek om lo, midik khat beek om lo, a pha bawl khat beek om lo, Pasian zong khat beek om lo, khat nangawn om lo ci ahi ve. I lesson in, i thulu ah Khristian nuntakna, thu um mi khat koici nuntak ding cih tawh kisai mi kuamah thanem, tua ci i neu muh ding, i kiphatsak nading khat zong a om lo. Khristian nuntak nuam hi ngei cih leh i lesson leng Protestant a cih ba le khiatna, Protestant i cih bang a le, Protestant-te pen RC lo teng, RC do teng ahi na, mate Pa Piang, RC do teng he, a do teng. Tua mana khatvei Tony Palmer in thu a gen a, Protestant i cih pen over, om nawn lo hi. Tun kibang ta hi hang ci ahi ve. In Protestant hong piankhiatna limlim pen Zomate hang hi ci lo hia, mate. Ut banga mi bawl uh in, ut banga mi hih uh in, amau deih dan ahi in, mi a up dan, amau Lai Siangtho tawh kituak lo ahih takteh Protestant hong paikhia. Protestant i cih pen Pa Piang cih bangin Roman Catholic ahi lo teng khempeuh Protestant kici in, a hang tuate khempeuh i updan a kibang na, kibang lo. Tua ahih leh sinin tua Protestant teng a kici khempeuh lakah Lai Siangtho mah a ci teltal bangzah om ci ai? Seven Day bek om ai ve. Seven Day Adventist te bek om ai ve. In hih Seven Day Adventist doctrine a mimal ci kei ni maw, a mimal bel, ei zong gupna ngah lo ding a tam lua e. In a hang a doctrine lian hi a kiphuh dan lian pen Seven Day Adventist simloh khat bek om lo ai ve. A diakdiakin Protestant te hong paikhiatna pen, Martin Luther te khong hong paikhiatna pen, upna bek tawh gupna kingah hi cih hong paikhiatpih uh ai ve. Tuate Topa Jesu hang beka gupna kingah hi cih a tawh hong paikhia uh ai ve. I Martin Luther bang khukdinsa a pai laitaka vantung pan aw khat za mawk in a man in hehpihna tawh gupna kingah hi, upna bek tawh gupna ngah hi a cih a kigen teh a khukdin kim lai ding to in a khe tawh pai in Pope kiangah tua kipan nang tawh i kimuh tawpna ci-in a paisan ahi ve. In ahi hang Protestant khempeuh in Sunday ni zang kha uh ahi ve, thei lo uh. Ahi hang a tangthu ah gamlak a bu ni sagih a tang, gamlak a bu teng 1798 kum, General Berthier in Napoleon galkap mangpa in Pope Pius gukna pa a mat khiat khit teh bangmah lauhuai nawn lo ei teh, amau gam palak pana hong pai in hong lut kik uh in, i maw, nang a hei, nekkhawm na tua ci hoih mah, tuiphum ding hi mah, ahi hang na ni uh pen khial lai ve uh teh ci a hong hilh kik, tua pen ni sagih nipi a zat lo lam uh hong hilh maw. In hi takah i khatna, gupna ngah nang i message dan kikhel. Anen. Noah i hun lai-a ding hi lel. Vuna ding hi lel. Paul uh hunte bang ci ai? Sawltak a lian 16 neu 30 ah, gupna ka ngah nadingin bang hih ding ka hia? A dawnte bang hia? Sabbath tang o a cina, thukham zui o a cina, bang ci ai? Nang le na innkuanpihte in Jesu um in, Jesu sang in, tua hileh nuntak tawntungna na ngah ding hi ci ai ve. En le hang, tua cih manin, tua hileh thukham kul nawn lo ai dia. Aw, ai kei leh, Sabbath ni khawng kul se lo ai dia. Hi lo. Mi tampi takin i telkhialh pen gupna ngah nadingin a sep dan kikhel kawikawi hi. Ahi hangin a message cikmah hun kikhel lo hi ai ve. Hiah i zana ka gen tawh kisai khat bang en lecin, ei mi, ei Zo pau lianin, ei pau lian tawh internet online pan Pasian thu ngai nuam leng a gen nak tam? Tuate ngai le hang, a man loh lam i theih kei leh lauhuai maw, hong kikhel mai ve. Tuni genteh man, ken thu hong gen ding. Tu kong thugente a man loh lam, Lai Siangtho tawh a kituak loh lam na theih kei leh ken nang khem hi lel kai ve. Kuakua hi zongin mihing a khial thei lo khat bek om kei. Tuate Lai Siangtho tawh kituak kha lo a kong gen leh na theih lian kei leh ken nang hong khem kai ve. Tua bang lianin thugen huih laka kiphah ziziah. Siamsa zaknopsa bekin a khialhna na muh kei leh hong khem ai ve. I theih dingah thupi mahmah ka sak pen zana a mong khat bek in gen ing. Tun zong ka phone tu in sang ka zon le mu lo in ah, in tu dong ka koi a om hiam thei keng in. In tua sungah khaipi nong khak pen Pasian thu gen e. A nu a pa Seven Day e. A la Seven Day sung suak e. A la tua pen dawimangpa'n a zat dan a poi penpen ai ve. Hia Seven Day ahi lo khat zang lel leh, amau updan kici dep ai ve. Tua interview pa bangin nuam mahmah ai ve. Ha? Nang vel Seven Day ve cin maw? Ha? Na nu na pate tun kua om, ka khua uah Seven Day upa na om lai, ci se. Tua khit ciangah, tua le Seven Day pen koici muh na hiam? Seven Day gen se mang suk. Wow. A interview pa in tha ngah kisa. Tua bel ken kem kike. Na en leu cin, Seven Day Adventist hi in Lai Siangtho bang lo a gamta pen nak midang sang thih zauh zaw ci dia. Gentehna in, ei sung lakah mangmu khat hong om leh, mate, i tangval Kap Tawng in mang hong mu ding. Mang hong mu ta. za laka 99 pen a hi mahmah vive ang gen ding. Khat man lo ding. Sang lel ding maw le, a la, amah Seven Day hi ve. En ve Mangmuhna 12 a neu 17, Mangmuhna 14 a neu 12 te ah a gen ve leh. Pasian thukham zui ding, Jesu teci panna le ding. Kap to in tua banga ra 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 ra. Buai penpen. Kuakua hi zongin Lai Siangtho bang lo a gen le za ah khat a khialh le zong Pasian a khialh khat bek om kei e. Tua khat i pan gige kei le maw, ei zong pa tua ding e, Kawlte pau le maw. In hih takah Khristian nuntak ci. Tua ciang a tua banah i Khristian nuntak hong gen suksukin a thulua koihna bang hong gen leuleu. I upna thanem, upna thanem i cih Paul in a genteh mi tampi takin telsiam lo e. Upna thanemte in ah gah le teh bek ne hi. Ha? Tua hi leh hih takah upna thanem tawh kisai. Tua bang a cihteh, pawlkhatte in sa ne, tua sa nete pen upna thakhauhte. Ha? Paul uh kammal hi ve. Upna thanemte in gah le teh bek a ne hi ci ai cia. No gah le teh, satang teng pen upna thanem hi uh ci ai dia. Ma, i ngaihsut mahmah ding kitangsam maw. Upna thanem a cihna ah en le hang. Korintu masa lian 10 a neu 25. Na kitheihna lungsim, na kitheihna conscience ci. In na mai-ah hong kilui khempeuh dongtel loin ne in. Hong pia pa, hong pia nu tawh kisai-in tua pen siang hi ci ai ve. Tua banga gen gawpgawp ciang tua le, lesson 13na penah biakna sa hong na gen mahmah hi ve. Biakna sa. Tua tawh kisai en pak leng tun gentehna-in ei zin tung ding. Khualzin dingin zin tung ding. I innteekpa pen Seven Day ei pawlte na hi ding. In ei theih lo a, a nong lui dingin, i aksa na hi. Tua aksa na hi na. Khuadeuh i nek ma-in dong ni. Innteekpa, nang hih ak na goi-in a gawl na atna, peuh gawl mekna le bang na le dot a kul dia. Ngaihsun om maw? Paul in a genteh kitheihna lungsim a conscience ci. A mipa pen hong piak nek theih loh hi loin a siang an aksa hong pia. Tua cianga hong piapa pen en i theih, a upna zong i theih khat. Tua pen dongtel loin ne in ci ai ve. Tua pen midangte bangci lak hiam cih leh dongtel loin ne in cih pen na a siang lo zong a siang dinga koih uh ai ve. Peter in Peter nihna a lian 4 a sunga a genna Paul uh laigak pen haksa in maw, thu uh upna nei lo, upna neute kisiatna tungmang hi a cih pen en leu cin Paul uh in khat veivei gamtatna hangin gupna kingah lo hi. Thukham nuai-a omte in ah sila hi. Paul in bangzah takin a gente thukham a bei ding tawh a kibang mate aina. Amah mah in tua bang i gente thukham bei ahi hiam, hi lo hi, i kipsak hi ci zel. Tua, khaipi hong khak message bang en leng Galati sung, Roma sung ai ve. I sim lo om lo na ci na ua. Lai Siangtho lut ngam mam nen, Lai Siangtho buppi pen li vei nga vei khawng lumlet khin ing ci. Lai Siangtho lum lote na kihta uh e, Lai Siangtho thei ding na um uh hia? Zuau pipi ai ve. 10 vei na lumlet hangin zong tuate na lumlet sang a thei ding hileh a teite in thei zaw lo ding maw? A teite in ngaihsunsun a, laite sin uh, Mang lai pan, Kawl lai pan ei pau in let sawm sin uh. gual khat na sim phet un paikhia nai lo ahi aw. Kawlpa baih mahmah ta leh thang khat thu a i sim khit teh pai tuan lo. Tuate Lai Siangtho lumlet ing a cih hangin a theih le a theih loh pen a nuntakna tawh hong kilamdang dih ve. A nuntakna tawh a kilamdan kei leh a thei lo hi lel. Hih lai-ah en le hang, upna thanem ci-a a genteh, ahih kei leh biakna sa ci-a a genteh, bang gen nuam a, a siang lo siangsak maw Paul in? Tua khat maw, thupi mahmah. Hih lai-ah ne, a nepa in a ne lopa ne vet kei hen, a ne thei khempeuh a ne ki ai ve. Ahi hang Paul uh genna tua ai, ne ta dinga siang, a ne lo ta ding hia? Sa bek zong hi lo, singgah zong biakna sa hi thei hi aw. Ka tuah lian khat i telsiam nading khat hong gen ning. Ka khualzin lai-in ah Muko ah kizin in, Muko ah suang kilei zel in, kiciah in, Bombay ah kizuak zel. Bombay pan kham lei in, ciahsuk in, Mandalay Zangkong ah kizuak zel. Tua lai-a suang san suang dum lei a paito, a kei paito ma pen i Palian Pum Za Lian thei nu cin, Palian Pum Za Lian tawh, Sia Thang Lam tawh, Tawng Do Cin, Tawng Do Cin i cih pen amah sanggamte khat hi. En, Buanli pan hi, ei pawl hi lo. Amau teng na paito lai ve. Muko ah na tam. Muko khawng a van leite a kha nih a kha thum kitam hi ahih cianga, kha nih kha thum thum kitam mawk ahi ve. Van zawn, van ngak, mateng a i muh mateng kitam mawk ahi cianga. Tua taka le i zin a tung, na tung uh. Tua amau tun a tangthu dan, amau a tun a, a zinte in a lo a pai in a, nahtang kai nih na sat ahi ve. Kai nih sat in kai khat pen limci taktak, um velval kei. A kai khat pen gina lo hi neng nang, gawm phian phuan dan ahi ve. Tua le tua pen hong ciahpih uh, a kai a hong ciahpih uh in, inn hong tun cianga a hoih lo pen lengna khan a khai pah. A hoih pen a Pasian biakna tau a koih ahi ve. A biakna tau a koih in a Pasian biakna a zang. Tua le tua pen a hun hong sawt ta in min ta. Hong minte a kikhai zong min hi a, Pasian biakna tau a, a Pasian biakna tau a koih zong min ahih ciang tua Pasian biakna tau a zong hong khai leuleu. A gei a khai khawm ahi ve. Tua pen Palian Pum Za Lian tawh, Sia Thang Lam tawh, Tawng Do Cin tawh hi. Amau a nek uh teh Palian le Sia Thang Lam in pen a limci lo bekbek ne den kei uh. Hua a limci kai pum heuhau nga limci mahmah napi in la ngei mahmah lo ahi ve. Tua le tua pen a Tawng Do Cin in dong nai lo. Tua bang a om om phot. Tua cianga Sia Thang Lam in a van hong ngah in hong ciah. Hong ciah ta Mandalay hong tungsuk. Kei van lei a zin to. Muko ah amau tawh tung khawm. Ken phawk lai mah kai ve. Ka tun a, a lang khawng na bei ta e, a lang tuak khawng na bei ta e. Khat pen limci mahmah, pum helval in a, pum celsal in a, khat pen hi neng nang pian ahih cianga, ka muh teh ken a limci lo kuan la ding. A limci pen mah ne a kai ve. Tuate, tua Tawng Do Cin pen a lungsim ah lamdang satna nei ta. Palian dong, U Lian, bang hang ia, en ve, Thang Lam le nang lah hia a limci ne ngei mahmah lo in, a limci lo bek ne in. Tun Lianpa hong pai in a limci bekbek ne no, a biakna khat veve a koi ci no a, ci ahi ve. Tua pen a takpi hoih sa mahmah kai ve. Paul uh kammal illustration ding a maw, ka tuah khak lian ahi ve. Palian in gen, i maw, kei le Thang Lam a ding a hih a limci ne le ung dawi biakna sa a ne kai ve ua. Tua hi hang a ko hih a ne lo. Hih ne lo ding ko. Bang hang hiam cih leh ko thei. Dawi biakna kikoih in a minte hong khai hi in ko hih ne lo ding biakna sa hi ve. Hih a limci lo pen bel ne hi ung. A lianpa hong tunte ama a ding a nahtang hi. Tuate nahtang aite a limci zaw ni mah lo ding maw ai ve. Hih mun takah biakna sa i cih pen le na kitheihna lungsim tawh ne in cih khat conscience a cih pen i gen nop ah hih le sen in Paul in bangbang siang hi, nin hi a cih hang a siang lo khat a nin hi a ci hi lo. Thei ding a maw? Tate hiah an siang lo khat, sa siang lo khat thu ngen peuh leng siang hi cih pen a siang lo khat hong siang a ci hi loin a siangsa khat pen thu ngen a i a siang Pasian hong maisak hong telsiam cih thu ci ni maw? Pa Piang. Roma lian 10 ti. Pawlkhat in na khempeuh ne thei hi ci-in, pawlkhat in an tehmete ne hi. Ahi zongin Pasian san mite hi veve hi ci mawk a. Gen, a gen nuam nuam ia, tua. Pa Piang a. Tua lian evidence a kong dot. Bangbang a cih hangin a bulpi a i theih dingah Paul in a siang lo khat, a tel lo khat in nekte siang hi a ci nuam hiam? Ma. En la cin. Gentehna in hih nahtang tegel pen ken ka nek mawhna ai dia. Kei a dingin nahtang ai ve. Nahtang nek thei mai lo maw Pasian in. Khat. Thang Lam in le a siang dia a ne mi in a ne lo mi simmawh kei hen la, a ne lo mi in a ne mi dong tel kei hen cih munah a mite tawh kisai in a na tawh kisai lo, Pa Piang. Maw le, a na pen a siang lo khat, khat a dinga siang in khat a dinga siang lo hi lo. A na pen siang tuak napi in, nahtang hi tuak tuak napi in, dawi biakna hi ci-a a theite a dinga hih pen a nek loh ding hi lel in, dawi biakna hi cih a thei lote a dinga nahtang hi zel ahih cianga khat, sumbuk a kizuakte dong tel loin ne in ci ahi na. Hih nahtang pen i na Pasian uh, na phaya na ten uh hia cih se kul lo. Nahtang aihte dong tel ken la lei o, nahtang ai ve, ai ve Paul uh gen. Ka cihnopna, voksa kizuak in Lai Siangtho in a phal loh khat, hih pen dong tel loin ne in cih a na hi lo. A phi khana Pa Piang. Phi pha in. Ka kici, ka theih loh khat a, dawi biakna tawh kisai lo a dangte koici danin pai? Bang te khawng gentehna in. Dawi biakna ahih loh hangin ah, kuamah thu kikhen kei hen. Ha, a hang hi e. Tu nang sa na ne na. Sa khawng na ne na. Bawngsa zong ne. Ken kong cih ding a kilawm dia. A kul na. Kul lo. Nang voksa ne lecin Pa Piang voksa ne kei o kong cih dia ve. Mate. A dana. A nete in amau nekna pen kuamah i khen dih lopi, kuamah i mawhsak dih lopi. Amah le Pasian bangtan hiam i theih lopi. Ahi hang, gentehna in, nang thu hoih na deih leh no le hong dong thei he. Kei zong, kei le kei, thuman a kan nuam khat hi ning ka kicih khat, ka kiphatna ahi zongin hong gen pak leng. Miang Miah Sang kah, Ngiangmia ei mi teng khempeuh Sia Nang Note na za lama i huh nai piakte maw. Amah sia hi gige inah, amah Ngiangmia a sang sia hi in, sa ne lo, aktui a bangmah ne lo. Om pianphuan a cia sa lah gina lo. Tua cianga ken khatvei, sanin dak siala khang ei mi teng le ka gen teng zong Pasian a uk zaw deuh teng ci ni, kei a hoih lamin ka gen ciang. Ka gen teng a vekpi hi kei in hon khat hong pai in, amau inn taka, amau inn a khawl zel kai ua. Tua taka ken dong, hei, Pu Nang No nang, sa la ne lo, aktui hong la ne lo a, hong dong ning, bang hang ne lo na, lei zo lo maw? Ai kei leh, na dam lohna tawh kituak lo maw? Ai kei leh, na upna tawh kisai a na tan maw? Ka teng thum gen sin ka cih leh, tun bel hong gen kei ning, a thei nam teng zing ciang pai hong ci ai ve. Tun bel no taka hong gen kei ning. Na theih nop leh Sabbath ni ta khaih cianga, Sunday ni zing ciang hong pai. Tui ngohte, Kahmawi a tawh. Ha, Kahmawi, i pai dia. Ko tegel pai. In va pai, in va dong. Hei, hong gen o le ci. A laibung le, ka um maw in temperance le consultation dine food hi ven te aw, tua la hong lem. Hong lem in aman hong sim in ei pau a, ei hong sim khia in. Kei Kahmawi tawh lai tawh ei kam a na tei kei in. A cih bangbang na tei kei. In tua takah sa a nek loh, a nek huai loh zia le aktui khawng zong, i aktui le bawngnawi pen sa na ci pak nai kei un, sa tangin na zang un, cih khawng hong gen cianga Kahmawi a tawh en ve lawm, i aktui pen, aktui le bawngnawi pen na tang pah nai kei un la, sa tangin na zang un. Ahi hang tua aktui le bawngnawite zong na tan hun uh hong tung ding hi. Bangin Pasian in hong koici hilh ding hiam cih leh mipilte tungtawnin hong hilh ding hi. Tua khawng hong gen ka ciah ciang uh a, amah Sunday ni bek aktui tang nih tang hong kipia bek hi in, tua lote a kine kha hi lo ahi ve. In kalbup a an a aktui tang nangawn hong kipia kha lo, en hi taka aktui duh lo kisa naupangte bang na khamphat nai lo a. Ei kal khat a nasep ni pen aktui tang khat tang nih khawng kiphiakte nak nuam lo a. Tua ni ka ciah ciang uh a Kahmawi a tawh en ve lo. I aktui le bawngnawite pen sa na ci nai kei un, sa tangin na zang un. Bang hun ciangin na tan ding un Pasian hong hilh ding hi, bang hun bangci bang hong hilh ding hiam cih leh mipilte tungtawnin hong hilh ding hi ci ven tun, mipilte zong aktui sungah cancer om a ci ve. Bawngnawi zong the house of bacteria ci ve. Ne nawn kei ni. Amah a cih lai-a 1700 lai bek hi ve na mangmuh. Tun ei 1974 hi ve. Ne nawn kei ni. Kici in kici a. A nung kilui maw. A nung kilui aktui in kipia. Ko aktui ka nek kei uh le ka gei a te nak nuam ei. Maw. Hih lai-ah en la cin, Pa Piang, nang bawngsa na nek nawn loh ding hi. Aksa ne nawn kei aw. Kei bangin om aw. Kong cih ding ai dia. Nak hi lo. Nang sa na nek miaimiai hang gupna na ngah zawk mel a kithei lo. Kei gupna ka ngah lo mel a kithei lo. Gupna pia ding Pasian hi ve. Ken nang bang hang ci ding? Ahi hang nang thuhoih, thupha nuntakna na kan nop leh, Siapa nang bang hanga ne lo na hi? Bangci dan ahi? Nung cih bel khial lo maw? Tua khat. In tua mana Paul in kuamah kikhen ken, kuamah ne muh ken, a nete in Pasian min phatin ne hi, a ne lote in Pasian min phatin ne lo hi, hi lo lo ve. Tua pen tua bang a cih takteh, sa siang lo khempeuh siangsak maw? Kisai lo. Ute naute, tua bang lianin thukham a gente, thukham gupna kingah lo. Hehpihna bek tawh gupna ngah. Thukham tawh gupna ngah khat bek om lo. Abraham zong gupna khang, thukham tawh ngah, gamtatna hoih tawh gupna ngah lo a cih manin thukham a kul lo maw? Tua pen midang, dawimangpa hi, midang hi kei. Dawimangpa in a leh a maka hi hei in paihkhiasak in. Tua bang a cihte thukham kul lo hi, gamtatna kul lo hi, ci-in ut banga gamtat ding a suah pen dawimangpa hi. Tua bang a gen hangin Galati sung, Roma sungte ah thukham thu a genna ah thukham 10 a beisakna khat beek om lo. Paul in a beisak hi lo. Thukham tua mipa bangin thukham 10 le ceremonial law tel lopi a nih in gawm hi. Thukham nam 600 le cih khawng om hi. Nam 600 om kei, nam 10 bek hi. Khat a man kei leh dawimangpa zat hi lel e. A siangin Lai Siangtho tawh kituak kei leh a dang mahmah tampi thei lo hang. Khat Lai Siangtho tawh kituak lawm leh dawimangpa zat hi lel e. Tua manin a mimal in bel a ut leh gupna ngah ding ngah lo ding, ei zong gupna ngah lo lel thei maw? Ahi hang i doctrine lianah, i upna lianah Lai Siangtho bang a zui lian Seventh Day Adventist khat bek om ahi ve. Tua mana hiah i Paul uh gente khempeuh pen dena cih bangin, ni a tang mi in Topa hanga tang hi, an a ne mi in Topa hanga ne hi, a ne lo mi in zong Topa hanga ne lo hi cih bialbualte in an siang le sa siang le sa siang lo, an siang le siang lote gen nuam hi lo hi. Ni khat peuhpeuh a tang mi in Topa hanga tang hi cih pen, ni a tang tua bang cihte a tang lo mai mi zong Topa hangin tang lo hi, kuaman kidong tel kei un ci, Sabbath zong kul nawn lo dan in a genna maw hi lo pi. Gentehna in ei theih mahmah dingin Khuado no bawl lo maw? Sial 10, Zomi Nam Ni, Christmas, kum thak, tuate Lai Siangtho sung liana sawlna a om lo, command ahi lo. Israel mite in Sabbath tampi tak nei ve. Tampi hi kei, sagih nei. Kum khat in Sabbath sagih nei. Pawi ni, Khade ni, i Paisan pawi, Pengkultum pawi, Biak pawi, tuate kum khata Sabbath sagih nei ve. Tuate gen nuam ahi ve. Tuate a bawlte in Pasian minthanna tawh bawl hi. A bawl lote in zong Pasian minthanna tawh bawl lo hi. Ni sagih Sabbath gen hi lo. Hi takah i theih ding maw? Tua manin Paul in nek le dawn a gen hang, a siang lote siangsak hi lo, a ninte siangsak hi lo. Ni a gen hang, nipi, ni sagih nipi gen hi lo. Tua i theih ding khat maw? In hiah i conscience tawh a tang mi in Topa hang a tang, a tang lo mi in Topa hang a tang lo a cih pen, amah i conscience pen Topa Jesu a gen ve leh talent 5, talent 2, talent 1 kibang lo ding e. I nuntak zong kibang lo ding, i nek dawn zong kibang lo ding, i gamtat khawek zong kibang lo ding. Kibang ta kei leh gupna ngah lo ding kuaman kici thei lo. Tua manin Paul in bang ci, kuamah kong muh kua ken, kuamah neu muh ken, kuamah simawh ken. Pasian in thukhenna, a vekpi in thukhenna ding ni hi hang cih maw? Tua pen mihing khat beek, a dik khat beek om lo cih maw? In a, tua khit ciangin, mihing hi takah khialhna om lo, khialhna om nawn lo, khialhna om lo, kikhial lo thei. Na um hia? Kimawh lo thei. Kha Siangtho nong ompih hen la, Pasian nong makaih leh kimawh lo thei. Ngaihsun sin aw le. Adam mawhna hangah ei hi ciang tu hi bang maw? Adam kum bangzah nungta hi? Kum 930. Adam a mawh kik lam a kigenna, khial zelzel a kicina. Khial lo maw kai ve? Lai Siangtho in gen lo. Khatvei a khialh khit teh leitung pumpi mi khempeuh in hih banga siatna i tuah hang khial kik lo thei ahi ve. Kum 930. Khai le guai, Adam dem sin ni. 2018 kum peuhmah pen guai kum 930 ahi vetvat kei zongin kum khat sung peuhmah khial loin om ding hanciam ni. Ahi zo dia guai. I hi zo dia. Aw. Ngaihsun aw. Ahi zo thei hi zen ahi ve. Ahi zo thei. Paul in bang ci, kei hong etteh un. Ken zong Jesu etteh ing ci maw. Tua i cih ngam ding hoih maw. Korin thu masa 11 a neu 1 a gen leu cin, Paul in kei hong etteh un. Ken zong Jesu pi teng i zite kiangah, pama, i zite kiangah hong etteh uh, na pate buang ve. Pa hi buang ve, hong etteh ve. Ka innkuannu kiang bang ci leng hong cih dan ding thei khin ing. Tam veipi hong cici lai. Nu le pa in zong e guai, i tanute i tate kiangah hong etteh un, nu le pa hong etteh un i cih theih ding e, hoih teh lo maw guai. I no tengin mi tampi tak i cih kei zong nu le pa buangbuang in i tate kiangah hong etteh un ci ngam leng e, a thu hoih ah ma. Kei bang a dang bel ci ngam keng, ka tate kiangah ka hun man pen hong etteh un ci pian kai e. A yang a kikhop lap lo thei al. Tua pen mawtaw nih ka neih loh man hi a ci ing dan takin maw. Hun lap bel kei, bang ci dia, thupi ka sak mahmah khat. Hi America ka tun ciang bang hun lapte bel ken zahtak pian, zahtak ngeungau lel hi ngei. Hi Oklahoma ka om lai-a, i ka pi pen amah i boss hi na, lap mahmah hi ve. A yang a ka ngaihsut ciang ken zong haksa sa. Awla kei haksa sa in, amau numei hi lai in haksa sa mahmah ding ci bang tel kai ve. Aw, kuaman baih sa sin kei. Ka innkuannu bangin zong baih a sak loh nam tak khin maw. Hun lap cih pen mi khempeuh a ne haksa e maw. Ahi hang guai, pasalte in i zi kiangah ka upna hong etteh buang ve ci ngam dingin, nu le pa in i tate kiangah hong etteh buang ve ci ngam buang leng i ci dia. In Paul in zong hong etteh un ci ngam hi. In tua manin ah i lesson ah tua teng ci ni ei. In hong Khristian nuntak dan cih pen i gen bek hi lo dingin i nuntakna tawh lak ding, nuntakna tawh a kimukhia pen i upna hi cih, tua teng khum ni na, pama nang hun khak lungdam hong kohsak uh leh. Telsiamnate hong gualzawhsak inla Topa, a zui zo ding leh Topa, nangma tungah a kikahpihna takte ka suahna un, nangma Kha Siangtho tawh nangma Kha Siangtho tawh ka in, Topa i Sabbath school mite nong zawhpih ka lungdam, ka nei lai hi, mite leh Topa, mite nangma na ban na ban in nong pia nong gualzawhsak in, Topa Jesu min suang in nong la in. Amen.